قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн, иншааллагь, хыянатны гьакъындан, аманатны гьакъындан сёйлежекбиз, къардашлар. Гьалиги заманда адамланы арасында бираз аманат деп айтагъан зат тас болуп гелеген замандыр, къардашлар. Сизге инанып, бизге инанып, бирев бир затны аманат этсе, шо аманатгъа хыянат болмагъа ярамайдыр, къардашлар. Адам адамгъа аманат этип, инанып, малын, матагьын къоймагъа бола. Шо оьзюгер аманатгъа къойгъан малына, матагьына, дин къардашыны, оьзю йимик бир адамны малына, дагъы аманатына хыянат болмагъа ярамайдыр. Бир адам гелип бизге оьзюню сырын чечсе, къыйынын, тынчын айтса, шо айтгъан, бизге инанып айтгъан шону сёзюне, хабарына хыянат болмагъа ярамайдыр. Малына хыянат болгъанлардан боладыр, бизге аманат этип берген малны хыянат этип биз ашасакъ. Сёзюне, сырына хыянат этген болабыздыр, сырын чечип, ичиндеги къыйынын бизге айтгъан заманда, шо бизге чечген сырын халкъны арасына яйсакъ. Малына дагъы да аманат этген боладыр, айрокъда гьалиги заманда эки къурдаш бирче бир савдюгер башласа, экиси де бир йимик ихтияр булан савдюгер эте буса, арагъа мал да ташлап, дагъы бири-бирине шо ишде, иш уьстюнде хыянат этмек де уллу гюнагьлардандыр, къардашлар. Оьзю аманатгъа хыянат болмакъ, аявлу къардашларым, уллу гюнагьдыр. Аманатдыр Аллагьу Таала бизге берген авлетлер, бизге берген уьягьлюбюз. Авлетлени Аллагь айтагъан кюйде тарбияламасакъ, уьягьлюбюзню Аллагь айтагъан кюйде юрютмесек, биз шо заманда да Аллагьны аманатына хыянат болгъан адамларданбыздыр. Аманатдыр Аллагьу Таала бизин уьстюбюзге салып берген ла илагьа иллаллагь, къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры деп айтып, шу уллу аманат ислам динде бизге бусурман этген, бусурман динни бизин уьстюбюзге аманат этип салгъан. Мен сизин есигизменми деп сорагъан заманда, сен бизин есибизсен, биз сени заип къулларынгбыз деп айтып, къавлу баланы вакътисинден берли бизге аманат этип берген, биз Аллагьны къулу болмагъа тарыкъ деп айтагъан шу дыгъар, шу ваъда, муна шу аманатгъа хыянат болма ярамайдыр. Къуранда Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. وأن الله لا يهدي كيد الخائنين. صدق الله العظيم. Сурату Юсуф. Гертиден де Аллагьу Таала хыянатчыланы макрусун, гьилласын тюзлемейдир деп айта. Бизге аманатгъа бир затны тапшургъан заманда, шу эсгерилген затлардан, шоланы бирисине биз аманатгъа бир гьилла къуруп, макру къуруп, малгъа гьилла къуруп, шону ашама къарасакъ, бирев сырын чечген заманда гьилла, макру къуруп, шону сырын яйып, шо адамны эсик этмеге къарасакъ, шогъар ошагъан гьар бир аманатгъа биз гьилла къурсакъ, оьзюбюзню интересибизге шону бурмагъа къарасакъ, Аллагь бизин ёлубузну тюзлемежек, къардашлар. Къуранда Аллагь оьзю айтып тура шолай. Гьадислер кёпдюр, Къуран аятлар кёпдюр аманатгъа хыянат болма ярамайгъанлыкъгъа. Имаму Табарани рагьимагьуллагь гелтире Ибну Умардан разияллагьу ангьума: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا صلاة لمن لا طهور له، ولا دين لمن لا صلاة له، وموضع الصلاة من الدين كموضع الرأس من الجسد. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтадыр: иманы ёкъдур аманаты ёкъ адамны. Имансыз адамдыр аманатсыз адам, къардашлар. Намазы болмайдыр намаз жувунмакълыгъы, тазалыгъы ёкъ адамны. Къаркъарасы да, намаз жувунмакълыгъы да ёкъ буса, намаз жувунмай, къаркъарасын нажасдан тазаламай къылгъан намаз намаз болмайдыр деп айта. Дини ёкъдур, ислам динни ичиндеги адам деп саналмайдыр намаз къылмайгъан адам деп айта. Намаз токътагъан ер адамны бусурман болмакълыгъында къаркъарада баш не ерде токътагъан буса, шо башны еринде токътагъандыр деп айта. Адам бусурман болмакълыкъда намаз, къаркъарабызда бизин башыбыз нечик роль ойнай буса, шолай роль ойнайдыр, къардашлар. Башсыз къаркъара нечик бола? Оьлген адам чы, башы ёкъ къаркъарадан не пайда бар? Къаркъара деп айтылгъанман, пайдасыз къаркъара бола. Юрюмей, ойлашмай, биз де шону йимик, мен бусурманман, мен Агьматман, мен Патиматман деп айтып, бусурман юртда яшайман, ата-анам бусурман эди, мени юрегим таза. Не затда айта шу намаз къылмайгъанлар? Не затлар айтып къойса да пайда ёкъ. Намаз бизин иманыбызда, динибизде, бусурманлыгъыбызда шу башыбыз къаркъарада не роль ойнай буса, шо роль ойнай. Шо саялы намаз шолай бек агьамиятлы. Барын да бир-бирине байлады. Аманатсыз адам имансыз адам, намазсыз къылгъан намаз къабул этилинмей, намаз къылмайгъан адам динсиз адам. Муна уьч де затны Пайхаммар бир-бирине байлап, бек баян этип айтды шу гьадисде, къардашлар. Имам Шайхайн, имам Бухари, имам Муслим, рагьимагьумуллагь, эки де гьадис, токъташгъан гьадис китапда эсгередир, къардашлар. Ан Аби Гьурайрата радияллагьу ангьу: «Аятул мунафикъи саласун: иза гьаддаса казаба, ва иза ваада ахлафа, ва иза тумина хана». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта Абу Гьурайра. Мунафикъ адамны уьч аламаты бола. Мунафикъ адамны уьч аламаты бола. Уьч зат булан таныла мунафикъ. Ялгъан сёйлей бир, сёйлейгенде ялгъан айта. Сёз бере, берген сёзюнде табулмай. Ваъдагъа хилаф чыгъа. Ваъда эте, шулай этежекмен, обещать эте, ваъдагъа хилаф чыгъа. Эки, аманатгъа хыянат бола. Уьч. Шу уьч де аламат, уьч де признак, орусча айтгъанда, шо мунафикъны аламатлары. Дагъы да уллу къатты кюйде Жамиу Сагъир деп айтагъан китапда Анас ибн Маликден гелтире Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси. Къарагъыз бу гьадисге, къардашлар. «Саласун ман кунна фигьи фагьува мунафикъ. Ва ин сама ва салла ва гьажжа ва аътамара ва къала инни муслим. Ман иза гьаддаса казаба, ва иза ваъада ахлафа, ва иза тумина хана». Уьч зат бардыр деп айта. Уьч хасият бардыр деп айта. Кимни чархында, къаркъарасында шу уьч де хасият бар буса, шо мунафикъ адам деп айта. Нечакъы ораза тутса да деп айта шо адам. Шо адам нечакъы намаз къыла буса да арада туруп, нечакъы гьаж къыла буса да, нечакъы умра къыла буса да, оьзю сёзюне тынглагъан заманда «Мен герти бусурманман, альгьамдулиллагь» деп сёйлей буса да, шу уьч хасияты бар адам къаркъарасында, шо мунафикъ адам деп айта гьадисде. Биринчи, сёзюне ялгъан къоша, ялгъан сёйлей. Экинчи, берген ваъдасына, обещаниясына, сёзюне хилаф чыгъа, сёзюнде турмайгъан адам. Уьчюнчю де, аманатгъа хыянат бола. Муна шу уьч де хасиятлы адам, шо мунафикъ, нечакъы бусурманланы арасында пес де гийип, зикругъа юрюй буса да, гьажгъа барып, зикру недир? Гьажгъа барып айлана буса да деп айта, таваф этип. Шо саялы, къардашлар, шу уьч хасият бар чы. Уьч де хасияты бар адам мунафикъ адам. Мунафикъ кимдир? Мунафикъ адам гёрюнюшде бусурман, ичинден, юрегинден шеклик этеген, Аллагьгъа, Аллагьны динине шеклик этеген адамгъа айта мунафикъ деп. Къуранда Аллагь не дей? Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Иннал мунафикъина фид даркил асфали минан нар. Гертиден де мунафикъ адамлар жагьаннамны лап тюпдеги къатлавунда бола дей. Жагьаннам тюпге баргъан сайын, тюпге тюшген сайын жагьаннам етти къат бар чы. Шу етти къат тюпдеги къатына баргъан сайын азап да гючлю, отну гючю де гючлю, йыланланы, акърапланы агъусу да гючлю, азабы гючлю. Тюпге баргъан сайын лап эсги адамлар тюпде бола. Мунафикъ адам лап тюпдеги къатлавундагъы адам жагьаннамда, къардашлар. Эгер де бизин къаркъарабызда гьар адам, менден башлап, гьар адам оьзю оьзюне диагноз этмеге тарыкъ. Сёзюне ялгъан къошамы? Гьар адам оьзю биле чи. Ялгъан айтамы, герти айтамы? Аманатгъа хыянат боламы? Яда буса ваъдасына хилаф чыгъамы? Шу уьчюсюнде бириси бар буса къаркъарасында, шо англата мунафикълик деп айтагъан яман аврув къаркъарабызгъа югъуп тура. Тезлик булан аврувну уьстюнде ишлемеге тарыкъбыз. Нечик бола яшавда бир инфекционный бир аврувну бир азгъына заражаться этгенни баш заманында тез-тез дарман этип, докторлагъа чабып айланып, шону тазаласа, къаркъара сав бола. Гьатдан оздурса, рак аврув буса да, къайсы аврув буса да, гьатдан оздурса, огъар кёмек этип болмай. Шо саялы шу аламатланы бириси бар буса да къаркъарабызда, парахат турма ярамай. Шо англата бизин мунафикъликни бир хасияты къаркъарабызгъа гирди. Бири гирген сонг къоюп къойсакъ, артажакъ аврув артагъандан, уьчюсю де гелип къалажакъ оьзлюгюнде. Уьчюсю де бар буса да. Шу уьч де хасиятдан сакъ болма тарыкъ. Бир де айтаман, ялгъан айтмакъ бир, ваъдагъа хилаф чыкъмакъ эки, сёзюнде турмайгъан болмакъ ва аманатгъа хыянат болмакъ уьч. Шу уьч де затдан сакъ болайыкъ, къардашлар. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде эсгериледи, къардашлар. Байгьакъи риваят этген, гелтирген гьадисдир бу. من خان شريكا فيما ائتمنه عليه واسترعاه فأنا بريء منه, деп айта гьадисде Пайхаммар. Ким оьзюню ортакъчысын, ортакъчы деген заманда гьар бир ишде бир ёлдашы бола, оьзю булан ишни юрютеген. Иш ёлдашын, коллегасын, бизнес коллега буса да, орусча айтгъанда. Шогъар ким, деп айта, хыянат этсе, деп айта, сакъламагъа тапшургъан затына, дагъы малына, матагьына бирче ишлейген адамны айрокъда шогъар хыянат этсе, деп айта Пайхаммар, мен шо хыянатчыдан тазаман. Шону маънасы, менден арыдадыр о, мени умметимден, бусурманлыкъдан арыдадыр шо адам. Гьалиги заманда гёребиз чи, къардашлар, айрокъда савдюгер аралыкъда нечик бирев биревге хыянат эте. Эки бусурман бирев биревге хыянат азмы? Масал учун, метр булан оьлчейген затланы 1-2 сантиметрасын къыржып, кемитип оьлчей. Килограммлар булан оьлчейген заманда, оьзю алагъан заманда толу арив кюйде ала, халкъгъа сатагъан заманда уьстюнден савдюгер де шулай хыянат юрюте. Оьзю алгъан багьаны ялгъан айтып, ялгъан къошуп сата, о хыянатдыр. Гьалиги заманда, къардашлар, эки къурдаш бирче бизнес этегенлер кёбюсю айрыла. Не зат себепли? Хыянат себепли, къардашлар. Шо хыянат этеген адам менден тюгюлдюр деп айтгъан. Али асгьаба, каррамаллагьу важгьагьу, айта: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم فطلع علينا رجل من أهل العالية. Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къырыйында олтуруп тура эдик деп айта Али асгьаба, шулай биз олтургъанда йимик. Бизин уьстюбюзге бир гиши гирип гелип айтды деп айта. Гелип айтды деп айта: يا رسول الله، أخبرني بأشد شيء في هذا الدين وألينه. Гьей Аллагьны элчиси, шу бизин юрютеген ислам динибизде лап да авур, къатты, къыйын затны да билдир. Шу ислам динибизде лап да енгил, пайдалы, лап яхшы затны да билдир деп тиледи дей бу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: ألينه شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Динибизде лап да енгил кюйде даражагъа етишдиртеген йымышакъ зат шагьатлыкъ этмекдир бир адам къуллукъ этмеге тийишли зат ёкъ бир Аллагьдан къайры деп, ва Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва ала алигьи ва сагьбигьи ва саллам пайхаммарыбыз да Аллагьны элчиси де дюр, Аллагьны къулу да дюр деп айтып, Аллагьны бир этип, пайхаммарны гьакъ этип шагьадатны гелтирмек лап енгил, йымышакъ, о оьр даражагъа етишдиртеген затдыр деп айтды. Бу динни ичинде лап да къатты, авур, къыйын зат, гьей къардашым, деп айтды, الأمانة, аманатдыр деп айтды. إنه لا دين لمن لا أمانة له. Бил, гертиден де дини, ислам дини ёкъ адамдыр аманаты ёкъ адамны деп айтды. ولا صلاة ولا زكاة. Аманаты ёкъ адамны намазы да болмайдыр, намазы да ёкъдур шону. Аманаты ёкъ адамны чыгъаргъан закаты да ёкъдур шо адамны деп, шулай пайхаммар сёйледи деп айта, къардашлар. Аманатгъа хыянат болмакъ уллу авур затдыр ислам динни ичинде. Шо саялы бусурмангъа оьзюн санайгъан адам, оьзюне дин къардашы гелип аманат этсе бир затны, сёзню, ишни, малны, матагьны, агьлюсюн, авлетлерин, ожагъын дегенлей аманат этеген кюй бола. Шо аманатгъа хыянат болма ярамай, къардашлар. Шо хыянат болагъан адам бусурман адам тюгюлдюр, къардашлар. Тирмизи гелтире Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин, рагьимагьуллагь: إذا فعلت أمتي 15 خصلة حل بها البلاء. إذا كان المغنم دولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما وأطاع الرجل زوجته. Мени умметимдегилер 15 тюрлю ишни юрютме башлагъанда, умметимдеги бусурманларда 15 хасият тувулунгъан заманда, шо мени умметимдеги бусурманлагъа Аллагьдан гелеген балагьлар гелмеге тийишли боладыр, гьалал боладыр деп айта. Биринчиси, гъанималар гюч этилинип алагъан болгъан заманда. Муну маънасы, бусурманланы да, капирлени де арасында къазават юрюлсе, шо къазаватда бусурман адам динин сакъламакъ учун, ватанын сакъламакъ учун бир капирни оьлтюрсе, шо оьлген капирни аты да, къылычы да, опурагъы да гъанима деп айтып, шо бусурмангъа гелмеге тарыкъдыр. Шолай адилли болмай, гъанималар уьлешинеген заманда бир пачалыкъ йимик болуп, бир группа адамлар жыйылып, шо капирлерден гелген гелимни алып, гьар адамгъа шариат гёрсетеген адил булан юрютмей, шо гьар адамгъа адилсиз юрютеген, адилсиз пайланагъан болгъанда гъанималар, биринчи шуну эсгере. Гьалиги заманда ёкъ зат болса да,